Pathien inpakna hla ropui tak tak ei ngaithlak a, a mi suktharin a mi sukhrat hlein ka hriet a. Ei renga chana Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Awle, tuta Pathien thu ei ngaithlak dinga ieng dit ang tiem nawk ei ta. Genesis bung 32-na. Genesis bung 32-na, chang 22-a inthawk khan tiem ei ta. Chang 28 chen kha ei tiem ding a nih. Genesis bung 32, chang 22-a inthawkin Pathien thu lo hei ngaithla ei tih. Chu zan chun a tho a, a nuhmeihai pahni le, a suoknuhai pahni le, a nau 11-hai chu a ṭhuoi a, Jabok vadung kaia chun a kai ta a. Chuongchun anni chu a ṭhuoi a, vadung chu an kaitir a, a nei po po khawm an kaitir bawk a. Chun Jakob chu ama khat bakin a um ta a. Chun mi pakhatin ama chu khawfing chat chenin a buon a buon a. A hne naw ti an hrietin a elpui ru suktuona lai hi a khik pek a. Chuongchun a buon lai chun Jakob elpui ru insuktuona chu a hung inpel sawl ta a. Chun mi chun, "Min thla rawh, khawfing khawm a chat ding a ni ta hi," a ti a. Jakob chun, "Mal i mi sawm naw chun inthla naw ning che," a ti a. Chun mi chun a kuomah, "I hming iem a na?" a ti a. Ama chun, "Jakob," a ti a. Chun mi chun, "I hming chu Jakob ti ta naw ni hai a, Israel ti lem tang an ti che. Pathien le mihriem i thaw a, i hne ta si a," a ti a. Pathien thu ropui tak ei hei tiem Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ṭhangpuina ngenin Pathien hma lei kun nawk ei tih. Pa kan Pathien, ropui le thienghlim, i mi hmangai a, i nau pakhat khawmin ro lovin i mi pek a. Chu zara chun vawisun hin i rong kan bawl a, i hming kan inpak thei leiin lawmthu kan hril che a nih. Inpakna hla ropui tak takhai lei khan lawmthu tharin kan hril che a nih. Lalpa, tuhin i thu hril le ngaithla dingin kan um nawk ta a. I thu kan tiem le kan hril dingin nangin mal mi sawm pek la. I kuom tieng mi hip hnai la. Sun lum lai ni leiin i mu suok le thil dang dang a um thei a, chuong laka khawm chun mi hum dingin kan ngen che a nih. Nang kan kuoma umin, Thlarauva mi pawl thar nawk dingin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le sun lum lai a na, i mu suok pal el thei a, ṭhang la seng dingin ei infiel a nih. Biekin inkhawm hi, in inkhawmna nei hmang nuom khawp el a, ei va inkhawm a ti ro. An dik khawp el, inkhawm ei ta, ei va inkhawm zek el a. Chuleiin inkhawmna chun hmang naw ngei ta. Pathien biekna inkhawmna'n hmang ei tih aw le. Le hi lai thu a inthawkin vawisun hin hei inchuk nawk inla, ei hringnun hei indap inla ei nuom a nih. Revival meeting, revival meet ei ni bawk leiin, revive, a mi sukhratna ding, a mi suktharna ding le Pathien le ei inpawl tak tak theina ding, Pathien le inzawmna nghet tak tak ei siem theina dinga thil poimaw em em hi lai Jakob le Pathien inbuonna thu a inthawk hin hei en inla ei nuom a nih. A history hi ei hriet sa ni sien khawm lei hril nawk inla nuom a um a. Isak in nau pahni nei a, Esau le Jakob a nih a. Chu chu Isak hi a mit a hung inthim ta a, a tar hle ta a. A thi tawm hnai an ta ti hrietin a nauhai hi malsawm a nuom a. Chu lai chun nau upa lem Esau hi Isak chun mal a sawm tum a nih. Mal a sawm tum leiin a ko a, ni khat chu, ka naupa, mi hung hnai rawh. Fe la, phula va suok la. Sakhi chal tawi mi va kap pek la. Inhnik takin suong la. Ka du zawng takin hung suong la, mi hung pe la. Chu sakhi sa chu fang ka ta. Chun mal ka sawm ding che a nih, ti a. Phur em emin Esau chu a thal le a suok a, phula sakhi chal va kap ding chun an thawk a. Chuonga a fe hmang phing le sapela a fe la kar chun, a nuhmei hin, Isak a nuhmei Rebeka hin, a naupa naupang lem Jakob hi a hmangai lem tlat el a. A pasal Isakin a upa Esau mal a sawm tum thu kha a hriet leiin, a sangpa chu a ko a, a naupa Jakob chu, Jakob, la hung rawh. I u hi i pa'n mal a sawm tum a na. Tuhin ram suoka a fe a nih. A hung tlung phat chun sakhi hung phur a ta. Hme siem pek a ta, i pa kuoma va peng a ta, fang a ta, i pa'n mal a sawm ta ding a nih. Chuleiin hieng hin thaw rawh. I um naw kar hin i u malsawmna hi lak thei a nih. Kelte va that la, va buotsai la, i pa du zawng chu ken ka hriet. Ken inhnik takin suong ka ta, i pa va peng i ta. I u Esau angin thawm ka che a. I u Esau ṭawngin va ṭawng i ta. Malsawmna i va lak ding a nih, tiin an nufain an inthuruol ta. An upa, a upa lem a na, Esau um naw kar chun kelte chun that a. Inhnik takin Rebek chun a suong a. A pasal du zawng takin a suong zo chun a naupa Jakob chu a u Esau zakuo le kekawr an haktir a. A ban hieng lai a dawkna lai po kha an kel that vun chun a tuompui a. A pasal du zawng taka hme suong chu, le, hi hi chawi la, i pa kuoma va fe ta rawh le. Jakob chun a nu hme suong, kelte amana i that, a pa du zawng taka an suong chu a chawi a. A pa kuoma chun a va fe. Pa, mal mi sawm ta rawh le, hi ka hung an ta. Mal mi sawm ta rawh hi. Sakhi sa i fak ding ka hung chawi a nih pa, fa la, mal mi sawm ta rawh hi. A mit an thim ta si a Isak chu. Ka naupa, mi lo hnai ta. Lang them ka che. Jakob ta ding chun lungin phu dut dut el mei a ti a. Ana a rawl lak chu ka naupa Jakob rawl a ni si a. A hang them a. A zakuohai kha Esau zakuo ni si a. Esau zakuo hak an leiin a zakuo rim chun Esau rim an nam si a. A banhai ang tawi le kel hmul kel vun a ni bawk si. Esau kha pangin hmul dum a na. Jakob chu pang nam ti tel a nih ti ei Bible. Chuleiin a pa'n a hriet dawk nawna dingin kel vun khan an thuom a na. A rawl chu ka naupa Jakob rawl a ni si. Ana chu a thuomhai ka hang them lak chun a rim lak chu ka naupa Esau rim a ni si. Jakob chun, Pa, i naupa Esau ka nih, mal mi sawm ta rawh, ti chu. Sa chu a fak a, mal a sawm el ta a. Malsawmna a pa inthawka donga a fe hmang sawt naw ti chun Esau a hung tlung nawk ta. A pa duthusam ang ngeiin sakhi chal tawi a hang kap a. Inhnik takin a suong a, a sangpa'n malsawmna lo lak pek hmel a hriet nawh. A fe a, Pa, ka hung tlung an ta, ka ram suok. Sakhi sa inhnik takin ka hung suong a nih pa, mal mi sawm ta rawh le. I naupa Esau ka hung an ta e pa. Ana, na ke ta hung kha Jakob a lo ni maw? Ehe, i malsawmna ding i sangpa'n a lak pek che an ta chu. Esau a ṭap tawp el a nih. Lungsiet a va um de aw, Esau. A ṭap, a ṭap el ta, Pa, mal mi sawm rawh, kei khawm i naupa ka ni naw am? Pa, malsawmna pakhat chau a ni i nei. Ka hung an ta pa, mal mi sawm rawh, ta pa ngen mawl mawl el ta. Ka ngaituo a, hi ṭum taka Jakob hi chu ṭhek hmawl pathum hlap ral ṭhat a ni ka nuom chu ka zuk ngaituo khawm hin. A suol a nih. Saulin rama hung a, sakhi sa suong mawl mawl a. Hadam hman loin a pa kuoma va fe a, Esau chu, "Pa, ka hung an tih, ei mal mi sawm ta rawh." A pa thupek ang takin a thaw a. A malsawmna sangin a lak pek ta. A ṭap tawp el hi a awm a nih. Kei khawm ni lang ka ṭap ka ring. "Pa, malsawmna pakhat chau a ni nei, pa. Mal mi sawm rawh, kei khawm i naupa ka ni naw." Mal an sawm a chu a sangpa malsawmna phak ta naw. "I sangpa thuhnuoia um tang i ti. I thal ngulin i hring ding a nih," ti ta. Chu zoa chun a lung a awi thei ta naw a, Esau hi. Esau lungrila chun, "Ka pa dam lai nisa tlakna ding chu a hnai ta a. Ka pa dam lai nisa hi chu tlak tieng an ta leiin, ka pa dam lai ni hung tling thla phawt sien la, chu chun ka sang chungchang chu ken rel ka tih," ti ta a. A sang hringna danger ta nih. A lung a awi ta naw. Unau kara buoina suok ta. Indopui pathumna chu nep ten. A lungril kha ṭha ta naw ni chu, a sangpa that a tum. Amiruokchu, a pa'n za em leiin, a pa dam sung chu tawk nuom naw ni. "Ka pa dam lai ni nisa hung thla phawt sien la. Chu chun ka sangpa hi that ka tih," ti chu lungril ta a. A nu Rebekah invet lo chu. A nu Rebekah khan a naupa naupang lem chu, "E, Jakob, i upa hi i chunga lungawi naw nih. Chuleiin i hringna hi ṭium a nih. Chuleiin ka pahai in tieng, ka ṭapahai in tieng fe rawh. Tlan hmang rawh." Jakob chu tlan hmang an ta kha. Khu Padan Aram ram tieng khan tlan hmang a, Harana. Laban a rong a zu bawl ta a, tawi zawng. Rong a zu bawl a, zu um dai ta. Phuba lakna ding a um ta nawh. Laban rong a zu bawl a. A tawi zawngin a history po po chu hril hman naw ngai ta. Nuhmei a zu nei a, nau le te burip em emin. Nuhmei khawm pali zet a zu nei ta a. Nau khawm 11 lai a nei a. Pathienin mal a la sawm, a pa'n mal a sawm an lei khan. Beram le kel hon khawm tam tak a hung nei ta. Pathienin mak takin mal a sawm a. A tarpupa le kar khawm an hung nei met met el ta a. Chuleiin Jakob lungrila chun in tieng kir nawk a nuom ta a. Kir dingin an buotsai a nih. In tieng kir rawh tia van tienga inthawka inhriettirna khawm a dawng bawk a. In tieng chun a tarpupa um naw kar, a nuhmeihai po po le nauhai le a ran ruol po po a khal a, an lo zam mang dai a. A tarpupa fena nei hun lawi chu a tuhai hang lawm a tuma um ta reng reng lo. In an lo kawr vong ta. A tarpupa lungawi nawna hnawt ta nih. A nauhai zam chu. Jakobin a nuhmeihai a zampuiin hnu ngei la. Mi nunghak lai an zampui le ama chu. Ran ruol le inkawi dup dupin a hei zampui, pui tak chu ni. Nuhmei zampui ka hriet a chu a pui pawl tak a nih. Nuhmei pali hawnin an ṭhuoi a. Nau 11 le. Ka chara khun nupa tawk khat an um a. An naunu'n pasal a hnawt a, pasal tlangvalin an zampui a. An ditpui naw khawp el a. Zan rila khan, "E, in naunu zam ta e," ti khan hung hril ni awm a na. An lungsen chun an lo zal ta kha. "Thaw rawh, ei nupa hnawt ei," ti ta. Mi zal, zan night dress a zal tahai chu zakuo kekawr ṭha khawm bun hman lo hai. An hmu hmun ang kei thlak nawk nawk a bun hman loin lampuia bun dei ni ta nang hnawt el hnawt hman naw ning. E, mana chen an fe hnungin an pa pu pa chun kekawr la zuk bun ka ti ti le. A nuhmei puon bil a lo na lo chawi kha. Nuhmei puon bil puma mi khuo hang tlung kha chu rem ta lo. Khuon var zak an tlan hnungin in tieng an lo kir a. An naunu chu an hnawt ta naw nih. Ana nunghak zam hi hnawt ngai lo reng reng ding a nih. A remchang naw nih. Nuhmei puon bil bilna nih. A hang bil fel zet chu nuhmei puon bil kha lo na. Ti pa em em a. Tlangval khawm, a naunu Zampui khawm hne ding an ring ang hnawt pa kha. Nuhmei puon bil a lo bi lo ni chu. Chu neka thaibawi chu um thei ta lo an. Eini lai thaibawi inti fet hai khawm hin nuhmei puon bil chu ei bil em naw na. Ama chu nuhmei puon bil ang bil zut el a. Jakobin a nuhmeihai chu Zampui inhnu de aw. An fe pei, an fe pei, an fe pei. A tarpupa an hung hnawt phak ta. A tarpupa hin a hmangai em em a, tuhai khang fawp a. A na iem a ta, hieng hin mi maksan el a. Iem in chung hin ṭhat nawna ka nei am a ni ta. A tawi zawng an inbiek rem a. A tuhai po po chu a fawp a. Khawsawt em emin an thla a, a hung kirsan a. Anni chu an fe pei ni Jakob insung chu. An sungkuo khan, suokhai le beramhai le an intawl dup dup el a. Kanan ram, an ram tieng a uhai umna, a nu le a upa Esauhai umna ram tieng a hung lut ding an ta e. Vadung pakhatin a dang a. Chu vadung hming chu Jabok vadung a ni a. Chu Jabok vadung chu a rawihai an kai tir fung a, nau le tehai po po, a nuhmeihai, a ran ruolhai. Vadung panga chun a khat chauin a um a, zana chun mi pakhat le an inbuon ta ni. Hi mi pakhat le inbuon hi Pathien a nih, a buon hi. Pathien le an inbuon ta. Zan khawvar an buonpui an ta. Ka ngaituo a, nuhmei nauhaiin, in pa hi iem a chang an ta aw, tiin an ta, an bei vadung awm lawm lawm. Zan khawvar an buonpui pa khan an naw min tlal ta rawh, khuo khawm a var ding an ta, khawfing a chat ding an ta e. Min tlal rawh, min tlal ta rawh, ang ti khawmin an thla nuom naw re, mali mi sawm mal khatin thla nawng ka che. Jakobin malsawmna ang dit tak taka Pathien ang buon hi entawn tlak chu niin ka ring. A buon hi a timing a fix naw ni ma chu. Mali mi sawm mal khatin thla nawng ka che ti chu. A nuhmei a nauhai khawm a uksak ta nawh. A insunga ran ruolhai lo chavai ding khawm a uksak ta nawh. Ama khan tan ngaituo chu. Mal mi sawm. Mali mi sawm mal khatin thla nawng ka che. Hi hi ei poimawn ka hriet. Eini rawi chu, ei insung khawm hi ei hmangai bek bek leiin, ei hringnain Pathien le an zawm naw khawp rau rauin insung ei hmangai hi enkawl ṭha bik hau naw am a ni aw. Eini kha ei poimaw. Mali mi sawm naw chun inthla nawng ka che. Tul cher cher. Hi laia malsawmna a dongna dinga Pathienin thil pahni a thaw pek hi ni ei hril nuom tak chu. Thil pahni Pathienin a thaw pek a um a nih. Min thla rawh, khawfing a chat ding an ta, min thla rawh. Mali mi sawm hma khatin thla nawng ka che. A va taima de aw, Jakob malsawmna dong tlak chu a nih. Malsawmna dong tlak a nih. Mali mi sawm naw chun inthla nawng ka che, ti tawp el. Khawvarin an angel ding an ta, khawfing chat tawm chun. Thil pahni a hung tlung a nih. Hi nang hril inla. An le chunga mal ka sawm ding che ni le, i hming mi hril rawh ti ta chu. I hming mi hril rawh le. Malsawm i nuom tak tak a ni le, i hming mi hril rawh. Hi hi poimaw em em a nih. A taima, a taimak lei khan mal a sawm tum naw nih. A taimakna kha ṭangkai naw chun naw a. Mali mi sawm hma khat a tan tul ngawi ngawi kha. Kha khan zopui a tum naw nih. An le malsawm ka che aw tiin mal a sawm naw nih Pathienin Jakob hi. Chunga mal ka sawm tak tak ding che ni le, i hming mi hril rawh, a ti ta e. A hming a zuk hril hlak chun Jakob ka nih, ti ta. En ta u, Jakob kha ieng tina am a na? Hlemtu. Kei ku hi khel hlip, misuol pa ka nih, tina ta chu ti. A hei suol zie po po puong an ta kha hming khan. Kei ku hi ka u khawm ka nu le inthuruolin, ka pa khawm ka hle, ka u malsawmna ding khawm ka lak pek, ka u lem chu voi hni zet ka lak pek. Kei ku hi khel hril hmang, misuol indik lo, pa insiengna pa khawm hlem ngam. Thil ṭha naw zawnga mani nuhai le khawm inthuruol ngam. Mani unauhai fak ding chan ding khawm la pek ngam ka nih, a ti an ta chu ti. A nina popo an surrender vong. Hi hi ni Pathien mal a sawmna san tak chu. Hi hi poimaw khawp. Khela a pa'n hlema malsawmna kha Pathien hmaa thai bo thei a ni naw reng reng. Pathien hmaa puong lang lo chun kha kha ngansie thei a ni naw. Chuleiin ka hming chu Jakob a ni e, hlemtu mi tirdak um mi suol khel hlip ka nih. An puong vong ta Pathien hma. Ku chun, e, ni ngei chu ti maw. I hming chu Jakob ti nawk ta naw ni hai a. Israel, Pathien lal nau ti ngan ti che ti chu. Pathien hmaa inpuong lang, Pathien hmaa inphor lang hi damna a nih. Cross bula inthup loa insurrender hi damna a nih. Pathien malsawmna ei dit a, revival ei dit a, Pathien kan tharna ei dit a, nasa deuin ei bei a, ieng ieng am ei thaw a, ṭangkai vong, ei ṭawngṭai, nasa deuin ei thaw, ei inkhawm lai sa, a ṭha em em, Pathien ei biekna le ei buonna a nih. Nisienkhawm malsawmna mi pek tak tak ding chun i hming hril rawh. Pathien hmaa i hming hril rawh. I hming inpuong hmain malsawmna dong naw ti. Ei hming hi thleng a ṭul a nih. Aw, ei hming zuk ngai, ei hming hai chu va ṭha thei de. Aw, ka ngaituo a. Kei khawm hi zuk ngaituo ta u, Lalrohlu ka zuk ni ku chu. Ei hming hai. Sielmat-a Bible kan inchuk lai khan, Pu Lalngaisang thuhril ka la hriet zing Sielmat-a. Sielmat lam tunga zu ruia insuolhai ku kha e, vawisuna Daniel hai, David hai, Joseph hai an nih a ti. Ka hriet zing chu ti. Chu ngaituo ta u. Bible-a Daniel le Joseph hai chu an ni naw tawp. Ei hming hi chu a ṭha thei. Kan nau hming phuok hi ka hril lem a. Nau hming phuok mak deua ka ṭhang a. Zuk hril ka ti. Nakin i mu khawm suok pal hlau a ti. Chi te te a leng ma ser zuk pawl met met te. Cachar-a khuo pakhata ka um lai chun nau hming kan phuok a. A phuoktu ding chu kan kohran upa pa a na. Iemani lengkhawm a um a nih, a ni tak ka hrietna hun ser poimaw tak. Kan lengkhawm khawm an hoi khawp a. Upa pan, e, hi nau hming phuok ding an mi ti a. Ei unauhaiin nau pasal an nei a. Nau hming ka phuok ding a. Lengkhawm ṭinin zu fe tlang seng ei tiu ti. Kan zuk fe tlang ta a. Kan fe tlang chu. Ama lak chu a ngai a sam ve kan upa pa chu. Kan lengkhawmna kan thingpui dawn bang kha kettle-in a mi khaipui a kan zuk fe ni chu ti. Chu chu na in khat nun a lo thei da tak chu. Chu phuba lakna ding lo zawng a na. In khat nu chu. Ama lo beisei dan chu chini hung khai a ta. Beihai le. A makhai mani zuk inlumtir a ta, nawl khawm. Ama khawm ni sien la, nuhmeihai le hung an ta. E, hi, inlum ei ta, ei thawng ei ta in. A, nau hming ei phuok ding, ti a, a uluk deu taka. A hung bei ding ti a lo inchan kha. Lengkhawma thingpui dawn bang mi zuk chawipui ta. Chu lungawi lo, put dawkna ding zawng chu kan tuok an ta chu. Hun ang neia upa pa chun, le. Vawizan hin malsawmna, Rila ra rochan hlu taka le unauhaiin an dong a. I, nau hming phuok ding an mi ta khawm ka lawm khawp el a. Vawizan chu nau hming ei phuok ding a. Vawizana le unauhai nau hming ding hi Solomon a ni ding a nih, hei ti a. A nu khan, ka dit nawh, hung ti nghal ta e. Ka dit nawh, mi hur pa, nuhmei hau pa. Ka naupa chuong chun um hlau a ti, ka dit nawh, hung ti ta e. Kan buoi se ta. A nu takin a rem ti ta naw khan thaw ngaina um ta lo. A ban a vai. Ka dit nawh. Chu nek chun phuok naw ro, a hung ti ta. Upa pa chuong ngir zing a. An le iem ei phuok ding aw. An le, a hur naw tak Joseph ni raw se. Hei, ti la. Kan zuk nam del an ta Joseph kha. Ama khom chu, upa pa khom chu a sek ve tho. A zuk ṭawngṭai khum zui a. Joseph chun kan nam de ta. Tu khun chu nuhmei khom a nei ta. Nau hming phuok a chu a pui taka ka hriet a nih. Pakhat nun a lo ngaituo chu a Solomon hming dit naw ni naw a. Upa pa hung chang dan dit naw ni chu ti. Ei hminghai chu va ṭha thei de aw, Solomon, Joseph, David, Mosi, Joshua, Daniel, Caleb, tam ta lo. Hmarkhawlien-a nu lem chun a naupa hming ang phuok a, One God hei ti na. A pui tak a nih. One God hei ti thuoi el chu. A hei ko khek a, khawlai dunga um hi, Gota, hung ta rawh, buoi fak ding an ta. Pui tak a. Nau hming phuok thiem deu deu hei tam khawp el. Voi khat nawk chu Kachara khuo pakhata ei pastor pakhatin baptisma bei ding a. ICI kohran bika hei tin. A hming khan lo hril chieng naw ni ding pastor pa kha. Ama kha a upa deu ta bawk, a na kawr khom a set deu ta ni ta. An ziek pek naw am a ni ding kha. Baptisma ang thaw ding khan pasalte ngei Joseph an ti ni awm tak khan a hriet a. Nang Joseph a hei tin ta chu ti. An le nuhmeite ni si. A hming khom ni reng reng lo. Local secretary pa kha va la fe a, mi ni sim ta nung kha. Nuhmeite ni kha. Nuhmeite ni ta va la hril. A hming khom a hril naw, ama khan a hei ṭawn rang ve zie chu pastor pa chu a lungril ei hrat zie chu. Nang Mari a zuk ti le. Nang Mari. Nang Mari a zuk ti le. Mi Joseph a ti hmasak an lei khan opposite chu Mari ni ngei zie. Nang Mari a zuk. Tui a zuk infar khuma, ṭawngṭai khuma kha. Mari ni sawng te. Ana pastor hai nuom inlang in hming hi kan thleng thei ta lo a ni aw. Chance kan nei a nih. Mi be ṭha el ro. In mi bek ṭha naw chun in nauhai kha biekin hung ṭhuoi ta nuom nuom kan lo phuok el ding a. Kan ṭawngṭai khum naw lak kha fe lo ding a khi tieng khin. Le ram tin ei zuk hril a. En ta u. I hming iem a na? I hming mi hril rawh ti chu. A hming JAKOB, Jakob ti khan naw hriet nuom hi. A hming chu a hriet sa na chu a nina hin a hriet nuom tak chu. A nungchang, tienlai chun nungchang le hming kun kop pei a nih. A nina khan hin tawn tak chu. Hlemtu ka nih a hang ti dawk kha. A suolna nina tak kha. An puong lang fung a, a ip ta naw. Chu chun a hming kha hmang tlak a ni naw leiin a thleng pek a ni chu. En ro. Vawisun hin Pathien malsawmna ei dit a, thlarau tieng khom malsawmna ei dit a. Pathien le inpawla hlim em em a, hla saka ṭawngṭai a rawngbawl khom ei nuom a. Nasa tak khom chun ei thaw ni thei. Nisienlakhom ama le inpawl tak tak theina ding chun ei hming hi Lalpa kuoma hril dawk ngam a ṭul. Ei nina po po Lalpa, hieng hi ka ni e, ka hming chu ni. Eini khom aw, ei nina tak ieng ning a ta vawisun hin. Pathien hmaa ngirpui ngam rawh a. Mi kuoma ei hril a ṭul naw, Lalpa kuoma hril rawh. Jakob ama khat chau an ta hi Pathien a bo ni. Nuhmei naupang ṭhang ta lo. Chuleiin Lalpa kuoma hin, iengtin am a ti a, in lungril kei thler ro ti ang khan. In puon ni lo, in zakuo ni lo, in lungril kei thler ro ti ang khan. Lalpa hmaa in surrender-na nun a nih. Ei nia Pathien a dit naw po po le, ei inkhawkpuk lai hai po po le, Pathienin a ṭha naw a ti ei la fen hai po po. Lalpa hi ka nina a ni e. Zero hla la. Lalpa kuoma full surrender thaw. Ku chun Lalpa'n i hming thleng pek a che. Cross-a i hming a thleng dingin mi nghak ngar a nih. Cross bula Pathien le inbuonna ding chu cross bula. Cross bula mi chu fe reng reng. Hming thar put nawn um ngai naw. An nina dik tak hi cross bula mi'n an zu hmu hlak a nih. Cross hi darthlalang le lekha ziektu pakhat chun a tekhi a. An dik ka ti khawp el. Cross hi darthlalang ang a na. Darthlalanga ei zu inenpuiin ei pansakhai ei hmu ngai naw reng. Ei ruolhai khawm ei hmu ngai naw. Ei nuhmeihai khawm ei hmu le ei hmangai tak ei ta chu. En ro, a mak dan chu in hriet ta dim darthlalang kuo hi. Mak a, mak a. Ei zuk inen a, eini bawk ei zuk hmu chu ti. Kuo chu thil thar ka zuk hril cheu chu. A mak khawp el. Kuo chu tienlai fiemthawna'n an hril hlak a. NC Hill, Zinam Valley-a Leiri khuohai khawm chanchin an hau an hau an. An tienlai chanchin an hrilna chun. Ruol hon khat bazar an zu fe a. Bazar-a chun hi lim en, looking glass-a hi kut phek ruol ruol chu neka le deu an sie thla an zawr chu. A va hmu ta chu pakhatin. Hei en le, ama'n hmu ta, ka hung ve ni. Mak a ti taluo kha. A ruolpa va ko an de, bai hung ro. Ei venghai khawm an hung a nih. Zu en ro, i awi naw, ka zu hmu ni. A mi ang khawp el, zu en ro. A ruolpa zu fe a zu en. A ni ngei te, a ruol dang an ko nawk. Chu, fiemthu chu ni. An nin zun hmu ni chu ti. En ro. Cross-a ei nina po po zu hmu chieng lo a ni chun cross hi i la po naw ni. Cross a pu hin mi suolna an zu hmu ngai naw a mi'n. An nina hlui po po, ṭha naw po po an zun hmu a. Cross-a inthawka indik taka hung suokhai chu tlawm zetin an hung suok a la. An ṭha naw po po an zun hmu vawng Isu'n a phur pek hai kha. Cross-a ka fe i ta, i lim i zu hmu naw ni chun, mi buoithlak tawp ni. Tam tak chu tulai cross-a fehai, ei suolna zu hmu lo. Ei pansakhai suolna ei zu hmu ṭeu a. Cross a ni naw kha, krus a ni kha, kha, kha. Cross a ni. Cross-a fe reng reng chu, an tlawm zet el. An suolna an zu hmu chu, ei Isu'n a phur pek kha. An nina dik tak an zu hmu a. Ehe, kuo hi ni te maw Isu'n a lo thipui an zu ti a. Kuo khan dei zetin tlawm zetin an hung kir a nih. Eini ruok cross bula ei zu fe khawma uong ar neng kir el hi. I cross fena kha Calvary ni naw ni, Saidan tlanga mi ni ngei ngei ti ring. En ṭha ro. Cross a tam ta bek bek lai rama. Khanghai kha ni naw ni. Calvary-a mi ni tuta mi chu. I hming mi hril ro, chun malsawm ka che. Aw, ka hming chu Jakob a ni e. Jakob kuo chu malsawm tlak ni ta lo a. Khel hril pa, rukru pa, indik naw pa, mani pahai khawm hlem ngam, mani uhai chan khawm la pek ngam, mani nuhai le khawm suol thuruola thaw ngam kuo chu. Malsawm nel chin le chu chu. Chuong kuo chu ka nina an ta, puong lang fonga an surrender kuo khan malsawma a hming a thleng pek ta. En ro, a hming chau an le Jakob kha, a nun khawm a danglam an ta. Number 2-a chun. A ke hmet sawl pek. A fe tieng an chu hrat de aw, hrat taluo. A hung kir tieng chu. A thaw an ta. Uihan an ṭi awm ka ti nawk ui. A deng tum sawn an ta, lungrut tum sawn naw ni hai. Uiin an ang ṭi tak ding che. Mi ang loin a hung suok an ta chu ke inbai. Cross-a mi an fe le an fe naw chu an lam lawn en la an inbai le an inbai naw hril i tih. Eini ruok inbai lo mi a. Ei la hrat taluo. Hmet pel sawl lo nun. Cross-a zu fe an nina zun puong tahai chu hmet pel sawl lo a hung suok an um ta ngai naw. An tisa hratna hmet pel sawl an ni ta. Tisa tieng an hrat ta ngai. A thahratna thahrui a hei hmet pel sawl pek chu inbai nengin in tieng an lawi. Unauhai. Ei nuom nuom ei la thaw thei la hrat de aw. Zuk en ta i ke kha. A la hmet pel sawl naw am a ni ding aw. Nuhai. Ei nuom nuom ei la hril thei a. Ei du du ei fak a, ei nuomna ei la fe thei ni chun. I ke la inbai naw. Ei ke inbai seng raw se. Ṭina inbai sup sup ro. Pahai, ke inbaiin ṭin ro. A va poimaw de aw. Ei rem Kristien nun hang a na aw. Cross-a Lalpa Isu Kristan a mi hemde pekna hmet pel sawl lo nun a va tam lawm lawm de aw. Ei va hrat ta, ei la hrat ta lo unauhai. Hming thleng lo ni ngai ti. Chuleiin hi Jakob hin malsawmna dong ding chun chu pahni chu a tuok a ngai. Chu pahni chu a hraw ṭul a. An le hang an ei ti, chu zoa chun a upa Esau an hmupui ding an ta, a hlempa khan a lo tuok ding ni chun. Hawphur a va um ṭek ṭek de aw. A pa laka malsawmna lak pek pa kha intuokpui a hawphur reng a ni hma khawma. An tuokpui ding a ta lo thei lo. Hming thleng hnunga, hmet pel sawl hnunga hei intuokpui chun an nun khang en tu Jakob kha va tlawm ta de aw. A upa tlung hman, a upa hma bula voi sari bawkkhupin chibai a buk an ta. A tlawm ta reng reng de aw. Kei, kei a ti ta le, u, u, ta chu. U, u, nel ta e. Ama khan, keiin nei vong lang ka ta, keiin chang ka ti, ka, ka vong a ni kha. Tun chu, u, nangin nei ro. Beramhai kelhai khawmin nanga ta dinga kang hawn a ni. U, nangin nei ro. U, voi sari. A u hma bula bawkkhupin chibai a buk ta. A un ngaidam naw ruol ding an ta le. Ka pa dam lai ni sa hung tling thla phawt raw se ti pa kha. Jakob nungchangin a kap dar vong. Ku chu ni ralkhing nun chu. Ralkhing a kai chieng a ni Jakob hi. Ku chu ni revival indik chu unauhai. Chuleiin vawisun hin nang le kei khawm ngaituo inla nuom va um de aw khai. Lalpa kuoma ei hming ei la puong naw am a ni ka ti. Zan khawvarin buonpui la khawm i hming i chun malsawm thei naw ni che. Ei va thaw nasa de aw. Ai si ai kohran ngot le mi che aw, tlang sin a tam si, one day market, two day, three day market a tam si ti la. Thaw nasa si, hming thup zing el kha a hlawk naw. I thaw char khan i hming hril nghal ro. Ku chu a hadamna ding a nih. Chuleiin aw, pa vanghai le, vanghai lai le, nu vanglaihai po po. Tu khawm ei hming ip lo ding. Puong lang vong ei ta hming thar, ke inbaiin, in inlawi ei. Chu chu nun chu ni, eini a khawvelin a hmu nuom chu. Chu chu ni Lalram lienna dinga Lalpan a nghak hla chu. Ei kohran khawma chu chu nghak hla ni. Ei insunghai khawma chu chu nghak hla ni e, chu chu nghak hla ni. Chuong taka ei um theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.